N baadimmaa Dembo Silla, hani saayiŋ doroŋ n ka tenteŋ kaccaa kamma la. Kaatu Mandinkoolu ko, fuukoo be kaŋo yidila meŋ to la, yitandiri maŋ tara jee la. Meŋ be taama kaŋ pooroo kono, a maŋ tara moo ye kumpoo to. Tooɲaa loŋ, m bee le keleta patii ye, m bee le ye Barrow faasaa, m bee lafita Barrow la ɲaatotaa la, a niŋ a la mansakundaa. Bari meŋ si tookuyaa laa Barrow niŋ a la mansakundaa kamma, n ɲanta wo le banta m bee la. Kabiriŋ ɲiŋ diyaamoo fota, jeerilaa fuloolu ye muŋ ne fo, wo le mu i ko pooroo ɲiŋ ne be dooyaariŋ. Kaatu pooroo ɲiŋ i ko, space maŋ tara jee, n ko pooroo la dooyaa wo maŋ ɲaŋ na loŋ na bii la. Kaatu pooroo la dooyaa, a meeta ɲiŋ dooyaa kono le, sanji 50 niŋ feŋ, a be wo ɲiŋ dooyaa le kono de. Bari Baaba Jawara, Alamaa neema ke la a ye, aniŋ n na wuluulaa fuloolu muumee bee, aniŋ saabanteewolu muumee bee. A la mansakundaa, Gambiya la juloolu ye a subu jee le, ye a tiɲaa jee le, bari Gambiya diŋ kiliŋ buka a la kontinoo samba Senegal, a bee ka a bondi pooroo ɲiŋ ne kono, i ka a samba bitikoolu kono. From there, n na motobadiŋolu ka busy le. From there, n na reberesoolu ka busy le. Wo bee nafaa meŋ ka soto a kono, a ka tu Gambiya bankoo le kaŋ. N baadimmaa Dembo, m be i ɲininkaa la. Ɲiŋ waati meŋ na Yaya Jammeh fanaŋ na mansakundaa naata jaŋ ne, pooroo la dooyaa maŋ fo de. Nte nene maŋ Yaya Jammeh la mansakundaa support. Bari pooroo la dooyaa fanaŋ nene maŋ fo Yaya Jammeh la mansakundaa kono de. Wo mansakundaa fuloolu, wolu bee ye a ke jaŋ ne Gambiya diŋolu faŋolu ka i la bagaasoo naati Gambiya, ye a duwaaɲi Gambiya, ye a funtindi, ye a samba i la bitikoolu kono. Aduŋ niŋ bagaasoo fanaŋ naata pooroo kono, a buka waste time, comme saayiŋ a ka waste time ɲaameŋ. A maŋ mee faŋ, n na ɲiŋ diyaamoolu kono, musoo doo ye message bula n kaŋ naŋ jaŋ. Muŋ ne fota, wo le mu ɲiŋ ti ko, kabiriŋ sunkaroo maŋ futa, a ye kontinali kii, wo tumoo sunkaroo dasata domandiŋ, sunkaroo dasata komi karoo meŋ be sunkaroo nooma. Niŋ wo faata, sunkaroo bi naa loo la. A ye kontina wulindi pour ka domori feŋolu samba, baluu feŋolu samba a la moolu ye suwo kono jee. Wo baluu feŋo taata fo i futata pour ka i funtindi, wo naata naa ke dookuwo ti. Kari naani, kontina be looriŋ. A la moolu maŋ baluwo soto, kontina fanaŋ maŋ funti. N baadimmaa Dembo, ŋa saŋo wo kunna to la. Fo ɲiŋ ɲanta ke la jumaa la waste ko, ntelu la bankoo diŋolu, meŋ keta Gambiyankoolu ti, aduŋ pooroo mu Gambiya niijii siloolu ti, pooroo mu Gambiya la feŋ soto bundaalu ti, pooroo mu Gambiya la ɲaatotaa kuwolu le ti. Ntelu maŋ sanoo soto, maŋ diamond soto, maŋ kodi faroo soto. N ko, Président Barrow ye moolu le bula dookuwo la. Ate le ye minister employ, ate le ye permanent secretary employ, ate le ye director employ. Bari a ye i employ muŋ ne kaŋ, wo le mu a ye jikoo niŋ lannoolu soto i la kuwolu to. Woto wo jikoo niŋ wo lannoolu, niŋ moo meŋ maŋ wo fulfill, i ko i be taama la taamaɲaa meŋ ye a loŋ ko aniŋ Gambia la ɲaatotaa, i ye i bula dookuwo, i ye i bula jee reason meŋ kaŋ, i maŋ tara reason wo taamandi kaŋ, muŋ ne ɲanta ke la ite maarii la? I be tiliŋ na le, i daa ite maarii ye i sack. Kuu fula kiliŋ ne be ke la. Bari i te tara noo la moolu bulu systemo kono, i maŋ pare ka dookuwo ke. The same thing meŋ happened 5 years ago. A ɲoŋo le fenti taama kaŋ teŋ. Kaari mu fenkoolu ti, kaari mu président kaari le ti. Ɲiŋ président nte maŋ lafi a la. A muŋ na naata dookuwo ke la? Naam, ite le ye a bula wo dulaa to jee. Ala ye bankoo la kitaabu, mara la kitaaboo ye semboo dii ite la. Niŋ i ye a bula systemo kono, a maŋ pare ka dookuwo ke, fo i ye a loŋ ka a fo ko a la palaasoo ɲiŋ soo le bota jee, anduŋ wo soo ɲiŋ niŋ wo bota jee, ite la mansakundaa la tookuyaa le mu wo ti. Ite la réaction ɲanta ke la muŋ ne ti? A sack, i ye moo koteŋ ki jee meŋ lafita bankoo ye taa ɲaato. N be ɲininkaa la, i ka a fo dulaa meŋ to ko moolu ye ko, i ka a fo dulaa meŋ to, i ka ɲininkaa dulaa meŋ to ko, i ko, a to duŋ ke moolu le be siiriŋ, n ka a fo dulaa meŋ, n ka a fo moolu le be siiriŋ mennu ye a loŋ ko they are well educated. A munta wo moolu mu jumaa ɲolu le ti? Fo de, Président Barrow be ɲiŋ vice président to muŋ na waati meŋ na, i ye a loŋ ne. A tombondiŋ bandiŋo, a maŋ bo moolu ye kumpoo to baŋ? Ahaŋ kay. A ye moo jee le tomboŋ mennu ye a loŋ ko moo maŋ a miira ka a fo ko wolu faŋo be systemo, wolu faŋo be tara systemo kono. Fo wolu bee maŋ ke Gambiyankoolu le ti? And they are well educated. A maŋ i tomboŋ ka i bula systemo kono baŋ? Ali a loŋ ka a fo ko wo ɲoŋ ke moolu le be keriŋ, i ye a loŋ n ka Mandinka kaŋo fo aniŋ ka a moyi, wo mu saŋo niŋ bankoolu ti. N baadimmaa Dembo. Bari ɲiŋ ɲanta ke la big disgrace le ti. Kana a fo ko ite ye party le support, party la interest, fo ɲaatonkoo ɲiŋ na interest kamma doroŋ, ite maŋ ɲaŋ na feŋ ne fo la bankoo la ɲaatotaa kuwolu to. Ali ŋa wolu le bula. N baadimmaa Dembo Silla, i ye bo jee, i ye moolu la tankoo bundaa juubee. Kabiriŋ Yaya Jammeh bi taa, nte maŋ APRC support de, n nene maŋ a support fanaŋ. Bari Yaya Jammeh kuma kiliŋ fo, ex-president na Gambia, président kotoo Yaya Jammeh, a nene ka a fo le ko, a ko Barrow ye ko Gambia la tankoo bundaa kana caaka a la. Gambia la tankoo bundaa kana feeɲaa, kana caakaŋ. N be ali ɲininkaa la. Kabiriŋ waati meŋ na Honorable Mai Fatty be jee, Minister of Interior. Tooɲaa loŋ bii, moolu niŋ a maŋ tara miira kiliŋ, ɲaa wo ɲandiŋ ɲaama. Bari kunuŋ, n niŋ a bee be miira kiliŋ ne. Wo first 5 years meŋ tambita. A la posoo ɲiŋ, a ye jee fandi le fo a ye lonkaŋo faŋo sindi a kaŋ. Wo taamoo la a ka a fo le ko, i be soŋ na luwaa la, wo luwaa ye i domo. Wo taamoo la hani bandiyoolu faŋolu ka, wolu faŋolu ye i kuŋ ke i faŋ na. Hani suuɲaaralaalu faŋolu ye i kuŋ ke i faŋ na. Bari kabiriŋ wo bota jee aniŋ saayiŋ teema, i ka munta ko ntelu, we have no Minister of Interior. Haa, Imperial wo le be jee, bari Interior wo maŋ tara jee. We have Minister of Imperial, bari Minister of Interior, n fota wo le kabiriŋ Mai Fatty bota jee. Kaatu Mai Fatty la taamoo ye jee kandindi le ko dimba. Hani bandiyolu faŋolu ka i kuŋo ɲiniŋ. Saayiŋ, ŋa ali ɲininkaa. Baroo ɲiŋ mennu be sayi Mai Fatty noo to, ɲiŋ moolu be sayi naata. Jumaa le naata meŋ ye Mai Fatty la palaasoo ɲiŋ koopa? Ɲiŋ meŋ be jee ka munta ko musu harijeriŋolu, musoolu ye hakketu. You understand? I be jee le doroŋ, moolu be jee, n fanaŋ be jee, Gambia diŋolu be joo kaŋ kotoo, i be a domo kaŋ doroŋ. Bari tafasii maŋ tara ke kaŋ. Saayiŋ, ite loŋ peresidaŋo ti. Niŋ a ye a tara meeyoo loŋ, peresidaŋo te wo bayi noo la. Niŋ a ye a tara dipiteolu loŋ, peresidaŋo te wo bayi noo la. Niŋ a maŋ ke faŋo dipiteolu meŋ tomboŋ. A si wolu doroŋ ne employ noo, a ye doolu bayi noo, a si wo ke noo, kaatu wo semboo be a la. Hani wo fanaŋ, maybe loŋ wo faŋo ti. Kaatu a te wo faŋ bayi noo la. Kaatu niŋ i ye a juubee, Yankuba Jaiteh taa, ate le wo tomboŋ, bari after a naata naa sayi jee le. You understand? N na tankoo bundaa faŋo be ɲaadii le bankoo ɲiŋ kaŋ? Ŋa a miira mansakundaa ɲanta le ka moolu niŋ i la buntefeŋolu le protect. You understand? Bari bii ka moo je le bii, i la buŋo la koroketoo, a ka wo le wulindi, a ye jii naŋ siluŋ kono, a ye jii naŋ i kaŋ buŋ kono. Aniŋ jooraŋolu lomu, fenkoo lomu, faŋo lomu, aniŋ sombewolu, aniŋ fenkoolu, how to call it again, bundaa katiraŋolu, aniŋ martoolu, aniŋ wolu le ka duŋ i kaŋ buŋ kono niŋ i la buntefeŋo nooma. Moo si a fo tankoo be jee baŋ? Est-ce que wo maŋ ke NPP la tookuyaa ti baŋ? Saayiŋ i buka a fo ko Denna mansakundaa, i ka a fo ko NPP la mansakundaa, Barrow niŋ a la mansakundaa, NPP mansakundaa, i ka wo le fo. I ye a loŋ, hadamadiŋo, tooɲaa fo koleyaata le de. I ka tooɲaa fo noo i faŋo le ye foloo, wo tumoo i si a fo noo moo kotee ye. Rasul sallallahu alaihi wasallam ko, niŋ i be yaamaroo commencé la, i ka a commencé i la koridaa le kono, i niŋ a ye funti, i niŋ a ye funti, i niŋ a ye funti banta. Bari moo buka yaamaroo dati noo banta, i faŋo la koridaa kono kulubaliyaa be jee. Wo mu masiiboo ti, Alamaa Ala ye m bee tanka wo la. Wo maŋ ke marali ɲaa ɲimmaa ti. You understand? Tooɲaa loŋ ntelu bee le ye Barrow support. Hani bii m be Barrow kooma. Hani saama m be a kooma. Bari meŋ be a si ke na ɲiŋ diyaamoolu, a te diyaa la moo jamaa ye. Bari niŋ i lafita moo la ka tooɲaa le fo a ye. Nte de nte Barrow ɲaa kono juubee la. N te a juubee la ka a fo ko ate loŋ peresidaŋo ti, fo kuu kote, m maŋ a fo ŋa a neŋ, n te a neŋ na de, bula la de. Ala ye tooɲaa kaatu alifaa loŋ. Hani niŋ a maŋ ke Barrow ti, nte maŋ ɲaŋ na moo wo moo disrespect la. Bari niŋ bankoo la interest wo naata, n te wo landi la ka a fo ko m be Barrow le faasaa la, neither NPP. M be NPP niŋ Barrow bee le jankendi la. Ŋa ɲaa tiliŋ bankoo la. M baadiŋ Madembo Sillah. This is not a good wish for Gambia and the Gambians. Especially ntelu la NPP. Kaatu ntelu le kafuta ɲoo ma jaŋ ko ɲiŋ mansakundaa meŋ be keriŋ, ɲiŋ maŋ ke NPP la mansakundaa, Denna mansakundaa loŋ. Hey, niŋ a naata bankoo la interest la, ali ŋa n na politikoo jankendi foloo ŋa bankoo juubee. Ntelu moo kiliŋo le keleta fo Ala ye moolu maakoyi ŋa n na parti a marata Gambia la. Woto n ɲanta meŋ foloo taa la, wo loŋ ɲiŋ ti ko, kuu fula wo le be tara la moolu ye jee. Tookuyaa m be wo soto la le, m be toodiyaa fanaŋ soto la le. Kuu fula i be wo le soto la. Imma toodiyaa, imma tookuyaa. Bari meŋ be keriŋ, wo nene maŋ ke ɲiŋ mansa fuloolu la fannaa la. Ko poroo le be dooyaariŋ, a munta wo le ye a tinna Gambia diŋolu, bagaasoo la jiyo la siyaa kamma la, wo le ye a tinna bituŋ, a ye a too duŋ koteke, detoo keta, fo Gambia doolu ye ɲaa tiliŋ jana la fenke la Senegal la, wo maŋ ke diyaamoo ti. Meŋ mu diyaamoo ti, niŋ n na dookuulaalu ye i buloo bula, i maŋ soŋ ka dookuu, kaatu President Barrow le ye i employ. President Barrow have any right to sack those people. A ye moolu bula jee mennu ye a loŋ ko i lafita tooɲaa sabatoo dulaa la. Ɲiŋ ne mu kumoo ti meŋ ye a loŋ ko a kendeyaata. Wo le ye a tinna n ko, bii, a si ke noo m be ɲiŋ diyaamoo meŋ fo kaŋ, moo jamaa be a miira la ka a fo ko Ansumana B. Tunkara a lafita funti la NPP le. Moo wo moo i la miiroo loŋ moo ti. Moo wo moo, you are entitled to your own opinion. But I have any right to say whatever I want to say. No one can stop that, only Almighty Allah. Hadamadiŋo ye i la kuwolu tu Allah subhanahu wa ta'ala bulu. Ala le mu kuu kundiŋ noolaa ti. Bari a si koleyaa ɲaa wo ɲandiŋ ɲaama, niŋ i si tooɲaa fo noo moo koteŋolu ye, a fo i faŋo ye. This is the reality and this is the hard fact. Take it or leave it. N maŋ tara juubee la ka a fo ko fo m be NPP baŋ, fo n maŋ tara NPP. Bari meŋ mu labaŋ kuwo ti, ali ŋa wo le taa ŋa a saata ɲoo ye. M baadiŋ Madembo Sillah. Gambia ka lose jelu le la a week? Jula jelu le ka funti Gambia ka a ɲaatiliŋ Senegal la? A maŋ mee faŋ, container from China, Maersk Line. Later n be kayitoolu naati la wo la le, Maersk Line aniŋ Gambia difference o. Container meŋ ka bo naŋ China ka naa Gambia, aniŋ container meŋ ka bo naŋ Gambia ka taa Senegal. Niŋ container bota naŋ China ka naa Gambia, 3 months a ka wo le ke foloo, i maŋ a receive de. Anduŋ a futariŋ banduŋ koteke, another 2 weeks i ka wo bula noo ma le janniŋ i be a soto la i buloo kono. Fo 3 weeks ɲoŋ faŋo i ka wo soto, i ka wo bula noo ma le janniŋ i be a soto la i buloo kono. Almost 3 weeks, 15 days i ka wo bula noo ma le. A la problème muumee bee mu wo le ti. I ye container ɲiŋ, i ye a bondi Gambia, i ye a bondi China, i ye a samba fenke, jana, i ye a samba Dakar. 1 month, 10 days, i la container be i buloo kono. From China. Saayiŋ niŋ i ko Maersk Line ko container from China to Gambia, i ka a fo le ko itelu la fenkoo, itelu la branch maŋ tara jee koteke. I ka i ɲaatiliŋ meŋ to le Senegal. I ko because niŋ i ye container samba Gambia, bagaasoolu ka late le puru i ye futa, anduŋ koteke niŋ i futata koteke, janniŋ bagaasoolu be jii la koteke, it's another disaster. N be faamaa la waati meŋ na, kari kiliŋ niŋ fenkoo manto, masiŋ kiliŋ ne be dookuwo ke kaŋ wo to, meŋ ka container jindi. Fulanjaŋ wo tiɲaata le. Baadiŋo, ite ka kuwolu calculer baake. Ko ite ka sii ka kuwolu calculer baake. Calculer to, a ke Ala kiilaa, masiŋo taa be kuwolu calculer ti baŋ? Ye, ite maŋ a loŋ ka a fo ko, ite a miira ite kuwolu suutee baake baŋ? Ye, Gambia diŋolu ka wuli ka taa Senegal bankoo kaŋ. Ka wuli faŋ i ye motoo taa Karaŋ. Kabiriŋ i ye motoo taa Karaŋ, i be feŋ dunndi kaŋ Senegal la mansakundaa kono. I ye hoteloo taa, i be feŋ dunndi kaŋ Senegal la mansakundaa kono. I ka taxi taa niŋ naali meŋ bee ke, i ka feŋ dunndi Senegal la mansakundaa kono. Wo bee to Senegal maŋ fo. Ko ite ka kuwolu calculer baake. Hey, ali mansa noomoo ɲiŋ, ali ŋa wolu fayi jana foloo. Ntelu bee le ye Barrow kanu, moo kiliŋ maŋ Barrow koŋ. A bee le ye Barrow kanu, bari niŋ i ye moo kanu i ka tooɲaa le fo a ye. Tooɲaa wuleŋo i ka wo le fo a ye. Ɲiŋ maŋ ɲaŋ na ke la moo kiliŋ na wish ti ko, ntelu la Gambia diŋolu le ka bori ka tara Senegal la, ka taa i la bagaasoolu samba jee. Fo bankoo maŋ tara Gambia bulu? Fo pooroo maŋ tara ntelu bulu? Ye, Senegal ɲolu bee ka bori naŋ ka naa dulaa meŋ to, saayiŋ Gambia diŋolu le ka bori ka taa Senegal. Ali te tooɲaa fo la ɲoo ye. Ye, saayiŋ ntelu la container kabiriŋ Gambia diŋolu ka jelu le joo? Pooroo to. Wo bee kabiriŋ pooroo to, i taata i la container kamma ka a bandi, i ye feŋ dundi Senegal la mansakundaa kono. I ye a laandi motobaa meŋ kaŋ, i ka feŋ dundi Senegal la mansakundaa kono. I ye feŋ duwaaɲoolu la, i ka feŋ dundi Senegal la mansakundaa kono. Ntelu la mansakundaa ɲanta meŋ soto kaŋ, ntelu feŋ be fo kaŋ wo la, ali ko moolu kana fo ka ko Barrow la feŋ ko. N daa maŋ tara jee, n te wo ke la. N te a ke la de. N be moo wo moo defense la, nte n na jahannaba dinkoo, nte n na jahannaba sanna sata maŋ faa foloo, a maŋ possible. N ɲanta le ŋa Barrow faasaa, tooɲaa lemu. Bari niŋ i lafita moo faasaa la, tooɲaa fo a ye. Bari i ɲaa be laariŋ tooɲaa kaŋ, i ɲaa be laariŋ tooɲaa kaŋ, feŋ i ye i ɲaa sawundi wo le ka a fo ko nte ye ko jaŋ ko, jamaa niŋ jamaa le be pooroo kono. You understand? Bari ɲiŋ mu balafaa baa ti, n baadiŋ Ma Dembo Silla. This is very disappointing. Kaatu ɲiŋ ɲanta ke la NPP diŋo bee maloo le ti. Ntelu bee le ye a kata puru ɲiŋ mansakundaa ye soto. Woto niŋ n tookuyaata, ali ka, i be a fo la le ko NPP mansakundaa. Take it or leave it. Ɲiŋ ne mu kumoo 12 ti. Ye, kuwo meŋ ɲanta duŋ na Gambia la, Gambia bankoo kaŋ, ntelu ɲanta feŋolu meŋ soto la n na wuluu bankoolu kaŋ. N be lose kaŋ wo la, ntelu ka a fo moolu ye ko jaŋ ko haa ko, jamaa niŋ jamaa be dookuwo ke kaŋ pooroo to. President ye funti a la State House, a ye taa fo pooroo to, a ye trade visiting ke. A la wo trade visiting kuwo la, kuwo le maŋ change jee, hani saayiŋ dookuulaalu be, i be ɲaameŋ, hani saayiŋ i la masiiboo ye a kafu saayiŋ ka tambi janniŋ president bi taa waati meŋ na. Est-ce que ɲiŋ mu kuu kende ti baŋ? Moo wo moo ye NPP kanu i sondomoolu la, wallahi, meŋ be keriŋ i te soŋ na ko tookuyaa la NPP kaŋ. Kaatu niŋ a laata NPP kaŋ, a be laa la Barrow le kaŋ, i be a fo la Barrow la mansakundaa, i te a fo la moo koteŋ na mansakundaa. Meŋ maŋ soto Jawara la mansakundaa kono, a maŋ soto fenke la mansakundaa, Jammeh la mansakundaa kono. Niŋ wo sotota Barrow la mansakundaa, i be a fo la ko NPP mansakundaa le be keriŋ. Ke, ite maŋ a loŋ ka fo Senegal diŋolu, wolu le feŋ di be jeku kaŋ Gambia la, ite ka muŋ ne fo teŋ? N foota jelu le la? Senegal waatoo de i ka ɲiŋ progressing kuu le je Senegal bankoo kaŋ. Fo ite maŋ wo loŋ? Imagine Senegal ye duwaaɲoo sooneeyandi. Gambia mu banku kundiŋ ne, bari Gambia duŋ ka container meŋ naati, a semboo warata baake le. I la bagaasoo ye naa Gambia la pooroo kono, janniŋ i ye bagaasoo faŋo soto, it's another wahala. Ali ko moolu ye ko jaŋ, moolu maŋ ɲaŋ na wo fanaŋ fo la.